Hop, allez, avançons un peu. Ah oui, je voulais voir s'il y avait des nouvelles armes, mais... Est-ce qu'on a un vendeur d'armes dans le coin? Encore un trésor. Peut-être qu'il y a un truc planqué par là. Niveau les mobs ils vont plus m'emmerder là. Alors, de l'œil vif par là.
Pas du tout. Tant pis, à plus tard. Ensuite, on continue à chercher la sortie. C'est par là-bas. What? Tu m'attaques pas vu, hein? Oh putain. Oh, les deux oies. まだ諦めてなかったのか。いい加減しつこいぞ。亀っていうよりはすっぽんだもん。今日の用向きは血とばが違うんや。なんだよ、用って。ボンの実力を確かめよう思てな。わざわざ3日もここで待っとったんや。3日もってバカじゃないの。っていうか、あんたがまず実力を見せなさいよ。 ええで。おもきしみせたるさかい構えや。なんで俺たちがここに来るって。ワイに勝てたら教えたるわい。アンさんもやるかい。いや、私は遠慮しておこう。え、なんで。だそうや。 残念やったな。炎の貴公子様の助け。ああ、めでてぺてお庭。関係ないね。人のことよか自分たちの心配したら。右手に多いわ、左手には大木、そして後ろは崖。今日は雲海に落っこちるかもね。ご忠告おおきに。ほな。 大地王子にして王国随一の巨大だ。ルクスリアの王子。あいつがその立ち裁きをこの目で見られるとは私も運が良い。何や、リアクションそんだけかい。まあええわ。 どうなりする。さっさと負けを。冗談。かすった程度で勝ったつもりにならんでもね。右に同じ。これからが本番です。よう言うた。それでこそ天の聖杯や。行くで。 やってやる。スカイハイブレイブサンダー。
pour ça. Donc, ça machin. Oh, il mange un injection. やるよな、ボン。あんたもね、驚いたよ。まさかメレフとカグツチの他にこんなドライバーとブレイドがいるなんて。まだ使うとらんやろ、天の聖杯の力。光の力は悪いやつにしか使わない。何言うてんねん。ワイは善人やとでも言いたいんか。違うのかい。 なかなか言うやないけ、ボン。さすがは天の聖杯のドライバーや。よろしいですか、ジーク様。ああ、合格や。こいつやったら法王朝に入っても問題起こさんやろ。あんた一体。ここ何年かは法王朝に厄介になっとる。まあ特使みたいなもんやな。 天の聖杯が目覚めたって聞いてもうたんでな、見定める役を買って出たってわけや。すまんかったな、何度も試させてもろて。ほんまは一回で済ませたかったんやけどな。なんせうちの王子様めっちゃ運が悪てな。ああ、なんとなくわかる。何言うとんねん。あれはたまたまやろが、たまたま。おお、 なんでやねん。あ、落ちた。なるほど、これは確かに。あの、助けに行かなくていいんですか。心配あらへん。そのうち自力で戻ってきはるやろうし、先に船で行ってましょう。
すごい。壮観ですね。無駄に威圧的って言うのよ。またそういうことを言う。ん？何か言った？いえ、何でもないです。マルベーニ聖歌との謁見は明日を予定しています。まずは皆様で教区内をご覧になってはいかがですか？アーケディアの中を？そりゃめったにない機会だよな。興味あるもん。いろんなところぐるんぐるん回りたいもん。まるっきり観光気分だな。まあいいではありませんか。わしも中に入るのは初めてじゃ。そりゃそうだ。あの大きさで街中うろついたらパニックだよ。まったくだ。任務完了だ。いい知らせを期待している。任務完了っす。Je vais vérifier parce que j'ai peut-être aussi des missions à envoyer. Pas si, je pense qu'il les lance et ça marche. Alors, celui-là. Minasan, ni. Mewaku, kakenai yo ni shinai to. Chikari to leader o sasayo. Tanoshi, tanoshi, ensoku da ne. Anshin shite wa, shobette bakari janakute, demo ugokasu kara. Peut-être tu peux trouver une hache. Je l'ai fait une fois, je peux forcément une autre. Hop. Je vais me faire un peu de temps. Nanako Ori Fragioret, je vais me faire un peu de temps. Alors, on va finir ça dans celle-là. Oui, les rocailles. Idaten no chikara ga hoshii ippo. Karada o ugokasu no wa suki na node, doko e datte ikimasu yo.
suis pas censé être dans la mer des nuages. Mais on va plus rien voir. Alors des petits trésors, des trucs. Trésor planqué, oui, un trésor planqué. Oh putain, comment je me calme. Ça va être très compliqué de monter là-haut. Je pense qu'il faut tomber de là-bas si on peut y aller. Continuons notre superbe visite. Oh, ça pour l'instant, le père, j'en ai pas besoin. Ah, la forge, enfin. Les autres, vous allez attendre, par contre, toi. Les tanks, on va tout mettre ça. Après, j'ai pas de quoi acheter pour toutes mes larmes non plus, hein, on va pas abuser. Le truc que je m'occupe pas alors que je devrais. もう夜になっちゃったもう。ご主人、今日も一日お疲れ様ですもん。Non, mais c'était mieux le jour. Non, pas sauvegarder. Remets-moi les persos qui veulent me parler. いいとこ発見ですもん。大地、
力をくれ。どうでしょう。見てください。自分のパワーを。Démétrer de la terre. Est-ce que je peux arriver à mon maître ? Faut pas que je vire les forces herculéennes. Toi t'es déjà là. Merde. Avarez-le ! Ah mais j'ai les deux poupies. Oh. Oh, je vais être trop chaud. Quoique j'en ai mis deux. Oh, ça devrait être bon.何が出るかなと。何が出るかなと。ほらよ。Plein de choses. Bon, attends, il y a Micheline qui est revenue. Ah oui, il faut peut-être que je la mette en premier en fait. C'est pas tellement la fouille des ombres, moi. J'ai bien fait de pas la virer et l'autre. Bien, hop. Voilà. できるかな。頑張れよ。Une autre force herculéenne. Yoroshiku onegai shimasu ne. Pas du tout ça que je voulais mettre. Yoroshiku onegai shimasu ne. Toshite. Là-dedans, il n'y aura plus personne avec force herculéenne. Il fait le tour. Ah, c'est toi qui as ça ? キュートでパワフルな戦いを期待してね。
see it made later. Ouais, il manque du force herculéenne, c'est pas grave. On sait qu'il y en aura un à faire. C'est tout ce qui compte. Ok, bon, on a fait le tour du camp. Retournons à l'entrée. やりましたね。いただき。ああ。見てください。ジムマリパワー。心落ち着き。集中。構造計算中。いけそう。Cristal commun, super, ça ne sert à rien. Attention, cinématique. Blade は戦争の原因だ。って何あれ。王朝のブレイド施策への反対デモやな。難民の連中が去年くらいから盛んにやっとるやつや。うわ、どっから湧いて出た。っていうか、いつの間に雲海から。ブレイド、何か悪いことしたのかも。各国で産出されるコアの管理、供給のバランスは法王朝が一手に担っている。たまに毛布やバーンのような輩も出るがな。つまり法王朝こそ戦争の原因だと。そういう側面もあるということだ。ドライバーとブレードなんて戦力の一部に過ぎないだろ。せやけど、それを分かってもらうんは簡単なことと違うんよ。そうなんだ。難民、グーラ人が多いね。10年前のグーラ争奪戦じゃな。あの戦から逃れてきたんじゃろう。けったいな連中やで、ほんま。打ち立ててもろて、飯食わさしてもろて、ほんで文句言いよる。衣食足りて礼節を知るってのはあら嘘やな。人間余裕ができるといらんこと考え始めるんや。手に余るものには目を向けず、手近なものを攻撃するのはたやすいからの。何か言いたそうだな。そんなんじゃないよ。そんなんとは。スペルビアのアルス、もう長くないのは誰だってわかる。だからなんだろう。グーラに駐留してるのは。我々の人口はインビディアより多い。だけどそれを維持するための資源は圧倒的に足りない。その年にしては聡明だな。サルベージャーしながらいろいろ見てきてるからね。理想だけじゃ世界が立ち行かないことぐらい分かってるよ。それで楽園か。ダメかい。いや、ただそこに関しては年相応だな。それでもさ、
理想を振りかざしてがなり立ててるだけの連中よりかはずっとマシだろ。確かに行動力は尊敬に値するな。ただ闇雲に突っ走ってるだけさ。報告聞きますか？お疲れさん。クマリンにもご褒美あげていいですか？お疲れ様だもん。サポートは大丈夫だと思います。私はこの力があれば。Ok, il va falloir qu'on aille voir où est-ce qu'on en est dans notre score. Oh putain, ça va jusqu'au bout là. A priori, ça va pas très loin. TP ici. D'accord, super. リーダーを支えよう。今度の任務は何だ？
花氷フラジオレット、頑張ります。私、精一杯やってきます。諸君の健闘に期待する。さあ、行きましょう。メレフさん、一つ聞いてもいいですか？なんなりと。レックスはヒカリちゃんを目覚めさせました。それが何を意味するのかレックスは分かってます。だろうな。それなのにあなたは私たちを捕らえようとはしなかった。なぜです？英雄アデル、今より500年前、アルストの英雄と謳われた彼がどんな人物だったのか、私は伝承でしか知らない。その英雄とブレイドが何をもたらすのか、この目で見てみたい。といったところかな。俺はアデルじゃないよ。だが、天の聖杯のドライバーだ。君を帝国の管理下に置いた途端、君は英雄ではなくなる。よくわかんないな。強大な力を持つ者は自由であるべきということですか？当たらずしも遠からず。そう思ってもらって構わんよ。はっ、炎の貴公子様は難儀な性格しとんな。もっと素直になったらどうや？余計なお世話だ。この門から向こうが法王庁の内壁、主要な施設や行政区がある区画になります。それでは宿までご案内しますね。
く聞きますか？みんな帰ってきたみたいだもん。クマリンにもご褒美あげていいですか？お疲れ様。クマリン絶好調だね。目覚める。ひらめいたよ。やるときはや。皆さんに迷惑をかけないようにしないと。入るぜ。しっかりとリーダーを支えよう。今度の任務は何だ？分かった。分かった。七氷フラジオレット、頑張ります。C'est bon pour l'autre, on va pas le temps de faire grand chose. Voilà. Nouvelle mission. もっと力が身についた。私はより強く。ああ。任せときな。活躍の場所がどこであれ、最善を尽くすつもりだよ。はいはい、了解。はい、了解っす。私で務まるかしら。みんな頑張って。今日から俺たちはチームブレイブ。到着。やりましたね。もう、ブラブラ。Ça finira pour la soirée. Est-ce qu'il y a des trucs là-dedans? Ah, c'est les chambres. Itadaki!
聖堂の謁見室で行われます。お忘れなきよう。それでは。うん、いろいろとありがとう。おやすみなさい、皆様。おやすみ。ねえ、ホムラ、アデルってどんな人だったの？ひかりちゃん呼びます？いや、いいよ、別に。ちょっと知りたかっただけ。素敵な人。素敵？私は眠りにつくまでのほんのわずかの間しかいられなかったけど、ひかりちゃんの記憶には誰よりも純粋で勇気があって強くて素敵な大人の男性って。大人の男性か。あとレックスにすごくよく似てるって。そうか、似てるのか。また余計なことをって怒られちゃいますね。ホムラ。私もそう思います。さすがに朝は冷えるな。フォンソン？どうした？大人の色気に脳殺でもされたか？ミア！なんでここに？早起きなんだよ、私は。ほーん、そういうことか。ホムラとヒカリに言いつけちゃうぞ。そんなんじゃないよ。ただ。ただ？なんだよ。なんか悲しそうだなって。あら、レックス様、ミア様、謁見まではまだ間がありますよ。ちょっと早く起きちゃったからさ。そうでしたか。それにしてもこの壁画、すごい迫力だな。アルストの創世物語。遥か昔、この国ができたばかりの頃に描かれたものだそうです。さっきからずっと壁画を見てたけど。ないんです。ないって何が？思い出。私はこの壁画が描かれた頃からこの世界に存在していたはずなのに、その頃の記憶がないんです。ブレイドだからね。誰といたのか、何をしていたのか、私はそれを知りたい。光も長生きだから、もしかしたら君のことを知ってるかもしれないな。光様は私のことを霞と。もしかしたら私は光様とどこかで出会っているのかも。謁見が終わったら聞いてみようか。本当ですか？ありがとう、レックス様。いや、いいって。助けてもらったしさ。なーに赤くなってんだよ。言いつけるぞ、マジで。本当にそんなんじゃないって。どうだか。悩んでるとお肌に良くないわよ。ブレイドとドライバーは一心同体。私にそう言ったのはもう一人のあなたなんだけど。ひかりちゃんが？もっとも、500年も前の話だから忘れちゃったかな。あ、言った。確かに言った。言ったのね。でも、どうしてそんな昔のことを？どうしてそんな昔のことを覚えてるんだって顔をしてるわね。これは？私の日記帳。みたいなものね。私が何者だったのか、後の私がそれを知る唯一の手段。コアに戻り同調されたブレイドは
それ以前の記憶を失う。ブレイドの寿命は永遠。でも子としていられる時間は人のそれよりはるかに短い。私のようにその時間を、以前の自分を書き留めておこうとするブレイドは少なくない。無意味なことだと分かっていてもね。コアに戻った時点でその所在は露呈する。せっかく書き留めた記録も記憶とともに失われてしまう。帝国の宝珠としてその所在が定まり、公式な記録も残る私は幸せなのかもしれない。家具土、あなたの本意がどこにあるのか私には想像することしかできない。だけどね、レックスはあなたのドライバー。彼を認めるのならあなたの全てを話しなさいな。それができないのならあなたは彼のブレイドでいるべきじゃない。私はレックスのことを大事に思うのならなおさらよ。真実を話せば拒絶されるかもしれない。それを恐れるのはわかる。でもね、真実を知らされないままそれを知った時のレックスの悲しみも考えてあげて。参ったな。何でも分かっちゃってるんですね。そりゃね、500年前からの好敵手だし、同じブレイドだから。Ah bah si, il va patienter jusqu'à demain. On va renvoyer Ursula dans son nouvelle mission. Par contre, pour la farmer, c'est pratique. Les missions de 10 minutes. Alors, celui-là, il faut quoi ? Hop. Nanako Rifragioletto, gambarimasu. Et on sauvegarde. Et c'est tout pour ce soir. Hop. Oh, le planning. Hop. Donc la suite c'est mercredi prochain. Et demain, on finit le platine de Zestiria et on attaque le DLC, le 100% dessus. Allez, sur ce, bonne nuit et à la prochaine.